Numéro 5, Neither Bruckheimer. Numéro 7, Janus Hazard. Numéro 11, Beluga J. Hard. Nous sommes la section des tueurs d'assaut des Chrononumbers. Kerberos. Cible de l'opération confirmée. La cible est le chef des apôtres de l'étoile, Creed. Nous l'abattrons, quel qu'en soit le prix. À tous les deux, c'est parti! Creed Chronos entre au manoir. Hein? Tu as dit Monsieur Noir? Oh! Ainsi, ce sont eux qui nous rendent visite. Voilà une opportunité de détruire les Numbers. J'ai hâte d'essayer. Mais non. Je n'attendais pas la visite de ces minables. Épisode 12. Le chat combattant. Quel beau clair de lune. Rien de meilleur que le lait. Saya? Tiens, t'en veux aussi, c'est ça, hein? Merci. En fait, aujourd'hui, je suis venue te dire quelque chose de bien précis. Vas-y, je t'écoute. Voilà, c'est à propos de moi. Maintenant, t'as le droit de m'oublier, tu sais. Saya. Oui, qu'est-ce qu'il y a, Eve? Train n'est plus là. Quoi? Il a dû apprendre où se cachent les apôtres de l'étoile. Et j'ai l'impression qu'il a emprunté la moto du monsieur. Alors? Tu pars? Tu vas me dire où est parti Train? T'entends? Hein? Où elle est, cette planque des apôtres de l'étoile? Du calme, je peux te dire que tu vas péter un câble si tu continues. Comment veux-tu que je puisse garder mon calme?
toujours pas compris, je t'avais pourtant prévenu clairement. Écoute-moi bien, Train. Si jamais tu meurs sur ce coup-là, je vais te foutre une raclée dont tu te souviendras! On peut dire que vous avez mis un sacré souk à Los Angeles City, hein, les apôtres de l'étoile? Vous voudriez pas vous écarter bien sagement, les gars? Nous, la seule cible qui nous intéresse, c'est Creed. Il serait plus sage de nous épargner mutuellement un affrontement inutile, non? Marrant, à voir ta tête, on a l'impression que tu ne penses pas ce que tu dis, numéro 5. Tu crèves d'envie de te battre. Viens pas dire le contraire, ça se voit trop sur ton visage. Eh bien, c'est raté. Pour une fois que je menais une action pacifiste, chasser le naturel, il revient au galop. Si vous avez réellement l'intention de passer, il vous faudra forcer le barrage, mes seigneurs. Vous pouvez pas vous empêcher de nous sous-estimer, hein? Pour nous repousser, vous alignez un lutteur sumo, un bambin et une gamine. Je vais te faire avaler ton sale petit sourire de naze, espèce de vieux taré. Attends un peu, sale gosse. Où as-tu vu que tu pouvais traiter Janus Hazard de vieux taré, hein? Tu vois, là tu m'as gonflé. T'aurais jamais dû me traiter de sale gosse. Le monde a déclenché un cyclone. Non, c'est pas vrai. Allez, je suis sympa, je t'explique. J'ai rien d'un lutteur sumo, tu sais, l'ami. Je porte la tenue du peuple du continent interdit, c'est clair. Tu t'en souviendras. À mon tour de t'apprendre quelque chose. Ton ennemi est devant toi! Ouais, génial, trop fort, ça assure, mais attention les yeux, c'est Bibi qui va gagner. Là, ça commence à devenir captivant. Je vais moi-même mettre une correction à ce petit morveux. Ça lui apprendra à savoir se comporter dans la vie. C'est infernal ce qu'il peut être casse-pied, ce type-là. Décidément, tu es vraiment trop jeune. Qu'est-ce qu'il me fait? Et voilà. Beluga, misère, c'est parti. Oh non! Une deuxième couche. Et voilà les mouflets, désolé hein, mais on passe. Qu'est-ce que vous voulez? C'est une histoire d'adulte. Y a rien à y faire. Les Numbers sont à la hauteur de leur réputation. Il faut y aller. Ah, dépêche-toi de me rejoindre. Je t'attends, mon cher Train. Impatiemment. Le ciel noir. Qu'est-ce qui a bien pu se passer? La moto du monsieur. C'est quand même pas Train qui a provoqué ça. Non, ça m'étonnerait. C'est un travail trop grossier. Train est plutôt subtil. On a eu de la visite. De la visite? Salut. Pourquoi je pense à Janus, moi? Mais vous pourriez quand même m'attendre! Tiens même. Où est passée Eve? Mais oui, c'est vrai. On dirait qu'on l'a perdue en route.
Tu es très fort, mon vieux. Tu as senti ma présence et ça t'a permis d'éviter une balle fatale en plein cœur. Mais c'est... C'est pas vrai. Alors comme ça, Ekinna Paras, l'actrice mondialement connue, fait partie des apôtres de l'étoile? Cette fois, les dés sont jetés, la partie peut commencer. Hé! L'heure est enfin venue de renverser Chronos! Pluie de sang! Tu ne nous échapperas pas! J'invoque le maléfice des libellules! Que t'arrive-t-il? Tes armes ne m'atteignent pas! Et hop! Bienvenue, Train. Tu sais, j'ai toujours su que tu finirais par venir jusqu'ici. J'ai toujours su que tu rejoindrais notre confrérie. Et voilà que ce jour est venu. Non mais tu te fiches de moi! Explique-moi, qu'est-ce que tu me veux exactement? Eh bien, vas-y, Train, tire. Quoi? Le Train d'autrefois n'aurait pas hésité à presser la gâchette. Chez les Numbers, tu étais différent de tous les autres. Tu haïssais le monde entier. Tu ne faisais confiance à personne d'autre qu'à toi-même. Tu n'avais qu'un seul but, c'était de devenir encore plus fort. Et ça, c'est vraiment toi, Train Hartnett. Toi et moi sommes semblables, nous avons été coulés dans le même moule. Allez, Train, quoi? Décide-toi, vas-y, fais-moi sauter la cervelle. Redeviens le Train d'autrefois. Redeviens le Train que j'aimais tant. Mais qu'est-ce que tu fais là? Train, j'ai décidé de te montrer ma grande détermination. Pour toi, je prendrai le temps qu'il faudra. Je compte supprimer un à un tous les responsables de ton changement radical de caractère. Allez, vas-y. Tire.
Toi, Echidna! Je vous ai demandé de ne pas vous interposer entre Train et moi! Ouvre les yeux, Creed. Black Cat n'a aucunement l'intention de nous rejoindre, c'est évident. Silence! Silence, ou je te tue. Ma petite Linz! Oh, c'est toi, Janus! Vous êtes venu m'importuner, vous aussi? Ah! Janus! Creed! Et voilà, dorénavant, Train et moi, nous sommes définitivement hors d'atteinte. Que personne ne s'avise plus de nous déranger. C'est bon, cette fois nous sommes seuls. Nous allons pouvoir nous mesurer tranquillement. Train ne répond pas à sa provocation! Il a raison! Laisse tomber ce pauvre fêlé! Dépêche-toi de venir me délivrer! Je connais pas ton histoire, je sais pas ce qui t'est arrivé dans le passé! Mais tuer ce type, aujourd'hui te rendra pas Saïa, tu seras pas plus heureux! Je vais vraiment te tuer, tu sais. Allez, Train. Vise bien mon front et appuie vite sur la gâchette. Quel que soit le projectile, je te promets que je le recevrai. Et lorsqu'il sera venu se loger en moi, alors nous serons unis à jamais tous les deux. Oui, c'est ça, oui. Je les reconnais enfin, ce sont bien ces yeux-là. Te voilà redevenu tel que tu es, Train. Qu'est-ce qui se passe? Saleté! Tu faisais semblant de me viser, moi, mais c'était le château que tu visais. Allons-y, Creed! Le château va s'écrouler! Train, tire-toi en vitesse, t'entends? Qu'est-ce que t'attends pour faire quelque chose? Sans blague, et je fais quoi là? T'as une idée? C'est Eve! Eve, ne force pas! Vas-y, Eve, lâche pas! Qu'est-ce que c'est? Incroyable. Il était devant moi à l'instant. Et il a disparu. Oh, Train. Creed, alors! C'est impossible. Dire que j'ai rien trouvé qui me mette sur la piste du Shinkito. Oh, Janus.
Ah oui, mais j'allais oublier qu'un chrononumber ne pouvait pas mourir aussi facilement. Explique-moi un truc, Train. Pourquoi as-tu mis de côté ton désir de te venger de Creed pour venir à notre secours? Oh, laisse tomber. Je t'ai déjà dit que j'en savais absolument rien. Ah, eh bien moi je connais la raison. C'est parce que tu n'es plus l'exterminateur de Chronos que tu étais. Oui, peut-être. Dis, ça me regarde pas, mais... Cette fameuse Saya, c'était ta petite amie, c'est ça? Non, même pas, tu vois. Moi, je dirais plutôt qu'elle était ma plus chère amie. Dis plutôt qu'elle n'a pas voulu de toi, hein, Train? À suivre. Prochain épisode. Oh, qu'est-ce qu'il est beau, mon monsieur noir! Moi, je le trouve hyper classe, mais je peux vous dire que c'est son visage implacable quand il se bat qui me fait complètement craquer. Oh, en tout cas, je viens de prendre une grande décision. Je vais changer la date à laquelle les filles offrent des chocolats aux garçons. Et là, vous allez voir s'ils ne tombent pas dans mes bras